Okay. Masibulise. Okay, siyabona eofisini namhlanje kuyawilisela kugcwele. Njengoba ke nayo ezinye indlela ngokugcwala kodwa isingathi kugcwele kakhulu ngoku. Ubona khona ebhanki pha. Kwenzeka ntoni kokhele yami? Mandibulise msasazi. Okokuqala nje ngoba besishilo ukuthi apha phakathi evekini namhlanje sinesimo SASSA abasiyakhumbula uSASSA bekade uyisa ngalamakhadi wakhe kuthiwa golden card. Yeah. Kodwa ngoku uvumulekile into yokubana ungasebenzisa nayiphi na ibhanki ofuna uyisebenzisa nawe sizokwenza loo process namhlanje. Okay. Ndiyabona uba abantu bebedla ngoyihambela le nkonzo. Funeka uba mabaphume babheke ngaphandle kodwa ndiyabona uba namhlanje kwenzeke indlela into okokubana bayenze lapha ngaphakathi. Kuthetha ukuthi noko kwenzeke kanjani? Singumbutho omkhulu sithatha ii-services sizizise ebantwini ukuthi abantu baye kwii-services. Naw sisathatha isigqibo sokubana ezi bhanki masizibize zibe lapha noSASSA babe lapha because ii-challenge esesidibane nazo kwezi ndawo baya kuzo zikude. Ufumaniseka into yobana kune-violent eyenzekayo ebantwini bakuthi abanye bayarojwa xa bebuya abanye bayarojwa xa befika efole kwezathu. So yiyo loo nto siqondayo into yokubana ezi services mazize apha ebantwini. Mhlawumbi ndingabuza into okokubana sisiqalo kodwa ke mhlawumbi cinga into okokubana iyawuba sisiphelo. Umnqweno wethu kokokubana ibe sisiphelo abantu bakuthi bayeke uya kude ufuna ii-services. Okay, bake sijongene nawo namathuba wewinter khe sibone ngelinye ixesha bayalala nakwezaa ndawo xa befolile. Ingaba zonke iibhanki ziye zakwazi usabela okanye ke mhlawumbi zezo zithe ziyaqonda okokubana sibone ithuba zokusebenzisa eli thuba? Iibhanki bezisabela zathi ziza kuza ABSA bengokuqala yanguNedbank iCapitec bevumile kodwa mvanje simbona ngekafiki. iStandard Bank simbhalele khange aphendule kayiphendula. Hayi ke masibulele kakhulu nkokheli yami. Sithembile ukuthi eli ligalelo elikhulu kuluntu lwasekuhlaleni njengoba ukhe watsho wathi challenges ezinkulu abajongene nazo abantu yilaa kokwakurojwa yonke laa nto leyana. Ndiyafuna uphinda ndive kule ndawo yokubana uthi ke ayisosiphelo esi bisisiqalo nje iyawuhlela iqhubekeka. Yes, umnqweno ngokubana ihleli iqhubekeka because abantu abafuna iSASSA beneficiary abantu bakuthi abantu abadala ngabantu abanye bahamba nge-wheelchair abantu abanabantwana mostly yabo. Now ibuhlungu kakhulu ke xa sibabona besiya ngapha kumasi North Spine besiya esikimini kude beshiya indawo ebenithi bancedakale kuyo. So yiyo le nto sithatha esi sigqibo sokuba into yobana mabake bazonceda apho bahlala khona around eBrecombos ne-Wall Street. Okay. Hayi ke masibulele kakhulu ke ceba we-Ward 101 utshilo ke into kokubana namhlanje bathathe inkonzo leya idla ngoba phaa kude bayizisa phi ebantwini. Nkosi kakhulu. Siyabulela tata.